ХӀара чӀогӀа коьрта ду шуна, дика ладогӀалаш. Зударий даиман накъостий хилла бу стегаршна Ӏилма Ӏаморехь а, даӀват дарехь а. Ислам дин доладелла даӀватан юьххьехь дуьйна. Амма тахана дукхах болчу наха тергам ца бо зударий Ӏилмангахь жим-жима кхиорна. ЦӀахь долу гӀуллакхаш деш берийн дола дичхьана яьллера иза-м олу, иза-м дика хӀума ду. Делахь коьрта дерг, цара динехь пайде дерг Ӏамош, уьш гӀиллакхехь совбовлар ду. ХӀунда аьлча зуда ю тӀаьхье кхиош ерг. Нагахь санна зуда ийман долуш дика хилахь, тӀаьхье дика хир ю. Амма зудчо ледарло яхь, цо Ӏама ца дахь, иза Ӏилмангахь сов ца ялахь, тӀаккха тӀаьхье телхина хир ю. ТӀаьхьенаш дика хилар зударий дика хиларна тӀера дӀадолалуш ду. Иза вай тидам тӀебахийта безаш чӀогӀа коьрта хӀума ду. Зударий юкъараллехь массо а меттехь алсам бу. Наной, ненийжарий, дейижарий, йоӀарий, йижарий алсам бу уьш. ЧӀогӀа тергам бан беза вай уьш нисбарехь а, цаьрга Ӏилма Ӏамадайтарехь а, церан болх лакхабаккхарехь а. Амма зуда цхьа а Ӏалашо йоцуш, динан пайденна беш болх боцуш, шена луъ-луъург деш, юучуьнций, молчуьнций, гӀуллакх дарций бен кхин цхьанне хӀуманца бала боцуш хилахь, хӀора дийнахь долу оцу гӀуллакхийн лай хилла юьсур ю. ТӀаккха оцу зудчо дика тӀаьхье кхиор яц.